Ҫутти пурнӑҫа ҫутатмасть тенине кашниех пӗлет. Анчах эрех ӗҫсе минренӗ ҫыннӑн чаракӗ ҫуках ҫав. Йӗпреҫри икӗ арҫын хаяр шӗвек туянма укҫа шыраса ентешӗн пурнӑҫне татнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе 43 ҫулхи ҫын вӗлерекене 20 ҫуллӑха ирӗкрен хӑтармалла тунӑ. Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнче вӗсем 30 ҫулти юлташӗпе эрех илме укҫа ҫукран хӑйсемпе пӗр ялта пурӑнакан 74 ҫулти хӗрарӑм патне кӗнӗ. Ӑна хӗнесе икӗ телефон туртса илнӗ. Унтан укҫа пама ыйтнӑ. Хӗрарӑм 750 тенкӗ кӑларса панӑ. Анчах арҫынсене ку ҫырлахтарман. Вӗлерессипе хӑратса тата вӑйпа вӗсем 4000 тенкӗ туртса илнӗ. Хӑйсене тупасран хӑраса арҫынсем хӗрарӑма вӗлерме шутланӑ. Малтан пӑвма хӑтланнӑ, кайран 43 ҫулти арҫын темиҫе хутчен хачӑпа чикнӗ. Темиҫе сехетрен ун виллине пӗлӗшӗ тупнӑ. Следовательсем кӗске хушӑра айӑплисене палӑртса вӗсене тытса чарнӑ. 30 ҫулти арҫын тӳрех айӑпне йышӑнса ӗҫе уҫӑмлатма пулӑшнӑ.